الله سبحانه وتعالى بَرْفِرْمَانَ "يَا أَيُّهَا النَّاسُ اتَّقُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُم مِنْ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامُ Inna allaha kana alaikum raqiba Dan berfirman pula Yang menunjukkan pentingnya perintah Allah ini Ya ayyuhalladzina amanu takunlah Wal tangdur nafsum ma qaddamat ligat Wattakunlah Inna allaha khabirun bima ta'amalun kaum muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan rahmatnya kepada kita semua marilah kita selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena atas karunia dan nikmat-nikmatnya kita masih bisa kembali beraktivitas melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala terlebih lagi di bulan yang mulia bulan Ramadan. Kita berdoa mudah-mudahan salawat serta salam selalu dilimpahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keluarganya, sahabat-sahabatnya serta para pengikutnya yang setia sampai akhir zaman. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang selalu berusaha setia di dalam mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian marilah pada kesempatan ini kita gunakan untuk mengkaji tafsir surat Al-Asr Setelah pada pertemuan yang lalu kita ya membahas tafsir surat An-Nasr. Di mana surat Al-Asr ini yaitu tiga ayat para sahabat ketika bertemu berusaha sebelum mereka berpisah selalu berwasiat dengan surat Al-Asr. Ada dua orang sahabat yang berusaha kalau bertemu dan sebelum berpisah berwasiat dengan surat Al-Asr, surat Al-Asr. Dan kita mengetahui surat Al-Asr ini yaitu saat sahabat yang mulia Amr ibn al-As radhiyallahu anhu didatangi oleh Musailamah al-Kadzab dan dia mengatakan apakah turun lagi ya kepada sahabatmu sesuatu dari langit maka sahabat yang mulia Amr bin As radhiyallahu anhu mengatakan oh ya sungguh telah diturunkan kepada sahabatku satu surat yang agung. Kemudian beliau radhiyallahu anhu sahabat yang mulia Amr bin As membacakan surat Al-Asr. A'udzu billahi rajim wal e, bismillahirrahmanirrahim wal asri. Innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr yang akhirnya Musailamah al kadhab segera berpikir kemudian mengatakan oh ya diturunkan juga kepada saya ya satu surat kemudian dia membawakan surat terwelu ya wabar ya wabar innaka anta iradun wasadar dan seterusnya ya sebagaimana ya kebiasaan dia ya selalu ya membuat-buat surat ya yang ada untuk menandingi Al-Qur'an sebagaimana disebutkan oleh Imam Al-Hafidz Ibnu Katsir rahimahullah dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah jilid yang ke-6 halaman 360. Ini surat Al-Asr ini yang Imam Asy-Syafi'i rahimahullah mengatakan lauma anzalallahu hujatan ala khalqihi illa hadhihi surah lakafathum kalau seandainya Allah tidak menurunkan hujah kepada makhluknya kecuali surat ini saja maka itu sudah cukup bagi mereka. Ini yang menunjukkan keagungan dan kemuliaan dari surat ini. Ya bahwasanya surat Al-Asr ini cukup bagi seluruh makhluk, ya terutama manusia dan juga jin. Surat Al-Asr yang tadi sudah ya kita ketahui ya pertama kata-kata wal asri demi masa yang para ulama ahli tafsir berbeda pendapat ya kata-kata al asri di sini ada yang mengatakan bahwasannya al asr itu adalah yaqitatu minan nahar yaitu potongan waktu dari siang dan ada yang mengatakan bahwasannya yang namanya al-asr ini adalah awakhirun nahar akhir-akhir waktu siang dan ada yang mengatakan bahwasanya al-asr ini ya itu adalah waktu min zawali syamsi ila ghurubi syams waktu sejak tergelincirnya matahari pada waktu siang hari sampai tenggelamnya matahari ya dan ada juga di antara ahlul ilmi dan para ulama yang paling banyak mengatakan bahwasanya al asr ini adalah meliputi waktu secara umum ya semuanya wal asri dalam kata-kata wal asri demi masa maka di sini Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan salah satu makhluknya dan ini boleh bagi Allah Ya, sedangkan kita kita tidak boleh bersumpah dengan makhluk. Ya, jadi Allah bersumpah dengan makhluknya dan ini boleh bagi Allah. Tapi kalau kita kita tidak boleh kecuali bersumpah dengan Allah atau Sang Khalik. Karena itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam hadis yang sahih riwayat Imam Tirmidzi dan yang lainnya. Man halafa bi ghairillah faqad kafara aw asyraka. Siapa saja yang bersumpah dengan selain Allah, maka sungguh dia telah kufur atau telah mensekutukan Allah. Ya, maka kita berusaha untuk menghindari bersumpah dengan selain Allah. Karena banyak masyarakat yang tidak tahu sehingga mereka bersumpah dengan nama selain Allah seperti mereka bersumpah dengan langit dan bumi mengatakan demi langit dan bumi ya atau demi bintang-bintang yang ada di langit yang menjadi saksi cinta kita dan seterusnya ya atau demi bulan purnama dan seterusnya ya kalau kita menambahkan kata-kata sang khalik maka tidak mengapa demi pencipta langit dan bumi atau demi pencipta bintang-bintang yang ada di langit yang menjadi saksi cinta kita yang dimaksud adalah Allah. Ya, maka tidak mengapa. Ya, oleh karena itu kita berusaha untuk menghindari bersumpah dengan selain Allah. Dan perlu diketahui bahwasanya ketika Allah bersumpah dengan salah satu makhluknya pertama ini menunjukkan pentingnya sesuatu yang disumpah oleh Allah tersebut yang kedua supaya manusia-manusia memperhatikan apa yang disumpah oleh Allah subhanahu wa ta'ala seperti ketika Allah bersumpah wasyamsi waduhaha jadi wasyamsi demi matahari Allah bersumpah dengan matahari menunjukkan pentingnya matahari bagi kehidupan makhluknya dan kita ya bisa bayangkan bagaimana kalau dunia ini tanpa matahari ini menunjukkan pentingnya matahari bagi kehidupan kita kita semua. Supaya manusia memperhatikan ya tentang manfaat daripada Allah menciptakan matahari. Begitu juga ketika Allah bersumpah wal qamari idza tala. Jadi wal qamari demi bulan Ya, artinya pentingnya bulan bagi kehidupan di malam hari. Ya, begitu juga wan najmi, demi bintang-bintang. Ini menunjukkan pentingnya bintang-bintang yang ada di langit, ya, terutama bagi mereka para nelayan dan juga ya sebagai penghias angkasa ya di malam hari ya menunjukkan pentingnya ini semua begitu juga ketika Allah bersumpah tentang waktu ya ini menunjukkan pentingnya waktu supaya manusia memperhatikan waktu yang dimilikinya ya apalagi Allah bersumpah dalam banyak ayat-ayat seperti wal fajri begitu juga was subhi begitu juga wad duha begitu juga wan nahar begitu juga wal asri dan juga wal laili ini menunjukkan pentingnya waktu dan supaya manusia memperhatikan waktu yang dimilikinya karena sesungguhnya manusia banyak yang tidak memperhatikan waktu yang dimilikinya di dunia ini sehingga mereka banyak yang tertipu ajal telah menjemputnya sementara ya amanah belum ditunaikan dengan baik maka di sini ya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan wal asri demi waktu yang menunjukkan pentingnya waktu dan supaya kita-kita semua memperhatikan waktu yang kita miliki ya jangan sampai terlewatkan dengan sia-sia kemudian Allah subhanahu wa ta'ala melanjutkan innal insana lafi khusrin jadi di sini ada taukid berupa huruf inna kemudian ya ditambah ya lam lafi khusrin ya innal insana lafi khusrin ya pertama taukid dengan inna kemudian ada alif lam di situ listighraqil jinsi ya jadi sesungguhnya semua umat manusia itu benar-benar berada dalam kerugian ya sungguh-sungguh berada dalam kerugian Karena sesungguhnya manusia-manusia di dalam hidup ini mempunyai modal hidup. Dikatakan oleh para ulama ahli tafsir, ya termasuk Imam Al-Baghawi, ya dan juga Imam Abdul Mudzaffar As-Sam'ani dan juga yang lainnya rahimahumullah bahwasanya lil insan ra'sumal inna raksa insan sesungguhnya ya modal manusia itu adalah jasa duhu wa umruh manusia mempunyai modal jasad yaitu anggota tubuh yang kita miliki dan juga umur yang ada di dunia ini Ya, inna ra'samal insan jasaduhu wa umruhu. Sesungguhnya modal manusia di dunia ini itu adalah jasadnya dan juga umurnya. Maka bagaimana manusia menggunakan modal yang dimilikinya ini? Menggunakan anggota badannya dan juga umur yang dimilikinya di dunia ini. Karena itu adalah modal kehidupan manusia. Ya, maka banyak orang-orang yang tidak menggunakan modalnya dengan baik sehingga menjadi rugi, bangkrut, rugi di dunia dan juga rugi di akhirat. Maka mereka-mereka manusia-manusia rata-rata menggunakan jasad yang dimilikinya anggota badan yang dimilikinya itu tanpa perhitungan, tanpa pikir. Ya, begitu juga seenaknya sehingga tidak ya memperhatikan atau mempertimbangkan akibat dari apa yang dilakukannya, apa yang dikatakannya. Oleh karena itu dikatakan manusia benar-benar berada dalam kerugian secara umum semuanya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melanjutkan illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr kecuali orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal saleh Dan juga mereka-mereka yang saling nasihat menasehati dengan kebenaran, serta mau nasihat menasehati dengan kesabaran. Dengan sabar, maka ini adalah orang-orang yang dikecualikan oleh Allah, tidak merugi maka orang-orang yang menggunakan umurnya dan menggunakan semua anggota badannya dalam empat golongan ini empat hal ini itu adalah orang-orang yang dikecualikan oleh Allah tidak merugi yang pertama illalladzina amanu kecuali orang-orang yang beriman Maka kita lihat Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah di dalam tafsirnya mengingatkan bahwasanya tersirat di dalam kata-kata illal ladzina amanu adalah orang-orang yang berilmu. Karena yang namanya iman itu tidak bisa dicapai kecuali dengan pengetahuan ya maka terkandung di dalamnya ilmu yang mengantarkan seseorang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala ya maka orang-orang yang menggunakan hidupnya dalam rangka tolabul ilmi untuk memperdalami agama Allah subhanahu wa ta'ala itu adalah orang-orang yang tidak rugi yang akhirnya mereka beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala sekali lagi karena yang namanya iman itu tidak bisa dicapai kecuali dengan pengetahuan ya sehingga Syekh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah mengisyaratkan di dalamnya ada al-ilm yaitu ilmu begitu juga Ya, orang-orang yang tidak merugi di samping orang-orang yang menggunakan umur dan anggota badannya untuk talabul ilmi, memperdalami agama Allah Subhanahu wa taala, yang akhirnya diteruskan dengan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang dimaksud beriman di sini secara keseluruhan. Ya, mencakup rukun iman yang enam Ya, al imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarri. Ya, artinya wal iman bil qadari khairihi wa syarri. Karena rukun iman yang enam ini tidak bisa dipisah-pisahkan. Satu kesatuan Maka siapa yang ingkar terhadap salah satu rukun iman yang ada Dia telah ingkar kepada Allah berarti Oleh karena itu Ya sekali lagi rukun iman yang enam Tidak bisa dipisah-pisahkan Orang-orang yang beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Berikut rukun iman yang enam Tentu saja Ya beriman Ya dengan benar ya karena ada orang yang memahami iman itu cuma sekedar percaya saja akan tetapi yang namanya iman sebagaimana kita ketahui yang namanya iman adalah tasdikun bil kalbi wa ikrarun bil lisan wa amalun bil jawarih yang namanya iman adalah pembenaran dengan hati keyakinan di dalam hatinya wa ikrarun bil lisan dan mengikrarkan mengucapkan dengan lisannya wa amalun bil jawarih dan mengamalkan dengan anggota badan jadi iman itu mencakup hati, lisan dan pengamalan anggota badan. Inilah iman. Ya satu kesatuan. Ya, dan bertambah iman itu tergantung dari tiga fondasi ini. Tergantung ucapannya dia bagaimana, tergantung amalannya dia bagaimana, tergantung amalan hatinya bagaimana. Ya, karena itu yang namanya iman itu bisa bertambah dan berkurang. Tergantung dari amalan ya tiga fondasi ini. hati, lesan dan anggota badan. Ya, sehingga para ulama kita min ahli sunnati wal jamaah mengingatkan al iman yazidu wa yangkus. Iman itu bisa bertambah dan bisa berkurang. Ya, bertambah dengan melakukan amal kebaikan amal ketaatan, amal ibadah dan berkurang dengan melakukan kemaksiatan, kejelekan, kemungkaran, kezaliman dan hal-hal yang keliru, salah. Ya, atau Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah salah seorang ulama besar yang meninggal tahun 751 Hijriah Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakrin bin Ayyub bin Sa'id Az-Zar'i Ad-Dimashqi beliau mengatakan yang namanya iman itu adalah lima huruf nun yaitu tasdikun bil jinani wa ikrarun bil lisani wa amalun bil arkani yazidu bi taatir rahmani wa yang kusubit tiba syaitani jadi yang namanya iman tasdiqun bil jinani atau boleh dibaca bil janani membenarkan dengan hatinya meyakini dengan hatinya wa ikrarun bil lisani dan mengikrarkan atau mengucapkan dengan lisannya wa amalun bil arkani dan mengamalkan dengan anggota badannya sama dengan al jawari arkan itu jawari kemudian yazidu bi taatir rahmani iman itu bisa bertambah dengan kita melakukan ketaatan kepada yang maha rahman yaitu Allah wa tiba dan bisa berkurang dengan kita mengikuti syaitan karena yang namanya syaitan itu selalu mengajak kepada kejelekan sesuai dengan namanya syatona yaitu yang jauh dari kebenaran maka, syaitan tugasnya adalah menjauhkan manusia dari kebenaran, atau dengan kata lain, menyesatkan manusia. Ya, maka, ya, kalau kita mengikuti syaitan, akan tersesat karena memang tugas syaitan menyesatkan manusia dari jalan yang benar. Maka, orang-orang yang beriman. inilah yang dikecualikan oleh Allah tidak akan merugi ya di dunia dan juga di akhirat mereka-mereka yang menggunakan tubuhnya anggota badannya dan juga umurnya dalam rangka beriman memupuk keimanan menambah keimanan melakukan ketaatan melakukan kebaikan dan melaksanakan ibadah itu adalah orang-orang yang tidak merugi Ya, ini golongan yang pertama. Resep hidup bahagia di dunia dan di akhirat. Ya, itu adalah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya dengan beriman diperoleh ketenteraman hati dan ketenangan jiwa. Dan ini adalah ya, hakikat kebahagiaan sebenarnya. yaitu kalau hatinya tenang dan jiwanya tentram atau jiwanya tenang hatinya tentram ya maka ini adalah ya kebahagiaan yang hakiki begitu juga ketika di akhirat dia akan berbahagia dengan imannya Karena itu Allah menjamin kebahagiaan di dunia dan di akhirat bagi orang-orang yang beriman. Begitu juga wa amilus salihati. Golongan yang kedua yang tidak merugi adalah mereka-mereka yang menggunakan modal yang dimilikinya yaitu anggota badannya dan waktu atau zaman yang dimilikinya dalam rangka beramal soleh yaitu amalan-amalan yang dilandasi dengan iman dan dilandasi dengan ilmu ya maka itu namanya amal soleh seseorang berusaha ikhlas di dalam melaksanakan amalan tersebut dan juga dilandasi ilmu yaitu Ya, ternyata amalan tersebut diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilaksanakan oleh Rasulullah dan para sahabat-sahabatnya atau dengan kata lain al-ikhlas wal mutabaah itulah amal saleh amalan yang dilandasi dengan ikhlas yaitu iman ya seseorang beriman kepada Allah seseorang mengikhlaskan amalannya kepada Allah begitu juga wal mutabaah yaitu ittiba kepada rasul dan ini diketahui dengan belajar dengan tolabul ilmi sehingga kita mengetahui kalau itu diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh karena itu Imam Fudail Ibnu Iyad rahimahullah salah seorang uh, ulama besar yang meninggal tahun 187 Hijriah kunyahnya Abu Ali ketika menafsirkan firman Allah liyabluwakum ahsanu amala maka beliau menjelaskan akhlasuhu wa aswabuhu yaitu yang paling ikhlasnya dan aswabuhu yang paling benarnya yaitu mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka orang-orang yang tidak merugi adalah orang-orang yang menggunakan umur yang dimilikinya. Begitu juga anggota badannya dalam rangka beriman kepada Allah yaitu yang diawali dengan talabul ilmi menuntut ilmu tafaqquh fid din Kemudian dia mengamalkan ilmu yang sudah dipelajarinya karena dia yakin beriman kepada Allah Allah akan memberi balasan kepadanya. Ya, jadi beriman kepada Allah dan beramal saleh. Kemudian wa tawashau bil haqqi. Orang-orang yang saling nasihat menasihati dengan kebenaran. Al-haq yaitu kebenaran. Ya ada yang mengatakan itu Al Quran, ya, dan as sunnah. Ada yang mengatakan al haq yang dimaksud adalah wahyu. Maka ini tidak bertentangan, karena sesungguhnya yang namanya wahyu itu adalah kebenaran dan yang namanya Al Quran dan as sunnah itu juga wahyu dari Allah perlu digarisbawahi ketika mengatakan as-sunnah maksudnya adalah hadis-hadis yang sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan itu yang namanya wahyu ya maka di sana ada hadis-hadis yang dhaif atau bahkan hadis-hadis yang maudhu' ya hadis-hadis lemah dhaif atau maudhu' yaitu hadis palsu hadis yang dibuat-buat direkayasa maka ini bukan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sehingga kata-kata wahyu itu adalah Al-Qur'an dan As-Sunnah maksudnya hadis-hadis yang sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka orang-orang yang beruntung atau tidak rugi di dunia ini adalah orang-orang yang menggunakan anggota badannya dan umur yang dimilikinya untuk saling menasehati dengan kebenaran dengan Al-Quran dan juga dengan As-Sunnah oleh karena itu marilah kita berusaha untuk mengingatkan satu dengan yang lainnya artinya sesama kita ya terhadap kebenaran yang ada dari Allah Subhanahu wa taala atau lewat lisan rasulnya yaitu as-sunnah. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah. Ya, golongan yang keempat yang dikecualikan oleh Allah tidak merugi waktu hidupnya di dunia ini adalah wattawasau bis-sabr mereka-mereka yang saling nasihat menasihati untuk bersabar dengan sabar tentu saja sabar ya dengan tiga macam ya kesabaran yang disebutkan oleh para ulama ya sabar di dalam menjalankan ketaatan kepada Allah as-shabru ala taatillah yang kedua as an ma'asillah Sabar dari bermaksiat kepada Allah Artinya menahan diri dari bermaksiat kepada Allah Menahan diri dari hal-hal yang dilarang oleh Allah Begitu juga sabar ala akdarillah Asabru ala akdarillah Bersabar dalam menerima ketentuan-ketentuan Allah yang namanya ketentuan Allah termasuk di dalamnya musibah Maka mereka saling menasehati untuk bersabar di dalam mendidik anak, di dalam tolabul ilmi, di dalam menjalankan solat, di dalam menunaikan ibadah puasa, di dalam ya berkorban, di dalam berhaji dan amal ibadah yang lainnya. Ya maka perlu bersabar mendakwahkan manusia menasihati manusia dengan penuh kesabaran untuk bersabar dalam menjalankan ketaatan kepada Allah begitu juga agar mereka bersabar dari hal-hal yang dilarang oleh Allah begitu juga bersabar ya dalam menerima ketentuan-ketentuan Allah termasuk di dalamnya musibah yang menimpa kita Baik musibah yang menimpa hartanya, atau musibah yang menimpa anggota badannya, atau musibah yang menimpa jiwa, ya, karena yang namanya manusia selalu mendapatkan ujian dan cobaan musibah kadang musibah itu menimpa hartanya dia mungkin dompetnya hilang atau mungkin dicopet atau mungkin dia jualan jualan nggak laku-laku ya mungkin jualan cilok ya ternyata hujan terus dari pagi sampai sore ya sehingga modalnya nggak kembali rugi ya ini adalah ujian cobaan ya begitu juga mungkin seseorang Ya, dicoba eh, anggota badannya. Ya, mungkin ada yang sakit, ya kemudian harus diamputasi atau mungkin kecelakaan. Ya, sehingga retak tulangnya atau harus dipotong ya atau mungkin cacat seumur hidup karena kecelakaan. Ya, mungkin tangannya hilang atau jarinya ya hilang atau mungkin cacat di wajahnya ya kecelakaan kemudian dijahit wajahnya ya beberapa jahitan sehingga ya enggak karuan wajahnya ini adalah ujian cobaan ya untuk bersabar dalam menerima musibah yang ada ya kemudian begitu juga musibah bisa menimpa jiwa mungkin salah satu anggota keluarganya ada yang meninggal dunia teman yang dicintainya disayanginya karibnya atau mungkin embahnya atau neneknya dan seterusnya kerabatnya sanak familinya Ya, maka seseorang harus bersabar menerima ketentuan Allah karena Allah mengatakan wa basyiris dan beri kabar gembira pada orang-orang yang sabar alladziina idza asabat-hum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un orang-orang yang bersabar.